Velkomin hér í kaffispjallum fræðslumál. Ég heiti Gerður Pétursdóttir og fræðslustjóri. Og í þessum þætti ætlum við að ræða nýliða þjálfun og að hverju þarf að huga þegar nýtt starfsfólk hefur störf. Og til þess að ræða þessi mál við okkur hér komin Fanney Þórisdóttir, fræðslusérfræðingur hjá Bláa lóninu. Vertu hjartalega velkomin, Fanney. Takk hérlega fyrir. Já, ég var að hugsa hvort þú myndir kannski byrja bara að segja okkur bara frá þér og þínum störfum. Já, einmitt. Já, ég heiti Fanney og er fræðslusérfræðingur hjá Bláa lóninu og ég hóf störf þar fyrir 6 árum síðan og byrjaði nú í skemmtilegu hlutverki sem að kallast gestgjafi eða grýter og var síðan vaktstjóri og millistjórnandi hjá fyrirtækinu en hef verið viðloðandi fræðslumálin síðastliðin 5 ár og unni með mannusteyminu síðastliðin 3 ár og hérna, já, bara ótrúlega skemmtilegt. Ég í grunninn tómstundafræðingur og markþjálfi og einmitt að ljúka við námið mitt núna í mannustjórnun líka, þannig að ég fengið svona tækifæri til að klára það sem ég er með. Hvað það stórt teimi hjá okkur í Bláa lóninu sem með mannauð og fræðslu? Já, einmitt. Sko, það að bætast við það, ég hef bæst við það núna undanförnu. Ætli við séum ekki, við erum í kringum 10-11 eitthvað slíkt. Já. Og kannski hvað mörg sem eru með svona bara með fræðslumálin? Við erum 2 sem erum í fræðslumálunum og svona í skipulagningu og utanum haldi og svo náttúrulega eru leiðbeinendur sem starfa einnig fyrir fræðslumálin en eru þá kannski ekki starfandi í mannusteyminu per se. Nei. Þannig. Já. En svona bara áður en að við byrjum að fjalla sérstaklega nýliða þjálfun sem er svona svolítið efni dagsins, þá langar mig að spyrja því svona spurninga sem hefur löst margir stjórnendur spyrja sig, sérstaklega þegar þú ert með bara lítið eða meðalstort fyrirtæki, þá bara hvers vegna á ég að vera með skipulega þjálfun og hvers vegna er þjálfun mikilvæg? Það er ótrúlega góð spurning og ég held að einmitt margir velti þessu fyrir sér, en ég held að bara þegar allir eru botni kvöld þá færðu svo margfalt tilbaka með því að fjárfesta í þjálfun. Bæði það að einstaklingurinn kemur betur undirbúinn inn í starfið og lærir hvernig hann á að í raun og veru bara vinna hjá fyrirtækinu almennt. Og ég held að þetta komi margfalt tilbaka bæði og ég menna rannsóknir sína það líka. Bara bæði gagnvart starfsmannaveltu bara aukin ánægja hjá starfsmönnum og svo framvegis. Ég held að borgi sig margfalt. Já. Ég kannast mjög einmitt vel við þessi rök og líka bara það að starfsmaðurinn er miklu fljótari tilbúinn og hann er líka svona hann finnur til öryggis og öryggið endurspeglar sér alltaf í svona góðri þjónustu eða betri þjónustu. Algjörlega, ég er alveg sammála því, hann svona, já, er öruggari með sig og tilbúnari einhvern veginn í slægin. Já, en ég er nú svona að hugsa bara þegar þið hjá Bláa lóninu eru það að byrja, þið eru að taka móti nýjum starfsmanni, hver eru þá svona fyrstu skrefin þegar þið eru það að skipuleggja nýlega þjálfun? Hvar byrjið þið? Já, einmitt, við erum svo heppin að við byggjum og búum að opuslega góðum grunni, að ég held. Og hérna höfum náttúrulega verið í þessari þróun núna undanfarin ár og svona vitum sirkabát hvað við erum að svona leggja grunnina þegar kemur nýlega fræðslun og hvað er mikilvægast núna. Og það er náttúrulega að mörguleiti að kynna fyrirtækið og einstaklingurinn skilji hvað felst í því að vera starfsmaður hjá Bláa lóninu. Og Bláa lónið er náttúrulega stórkostlegur staður og hefur bæði sögu og alls konar hérna, merkilegt sem að fylgir því að fá að hérna, svona representa eða vera fulltrúi og starfsmaður hjá okkur. Og þannig að það er kannski að einhverju leiti grunnurinn, en svo er náttúrulega við erum fyrst og fremst að veita framúrskarandi þjónustu. Og það skiptir miklu máli að allir þeir sem að vinna hjá Bláa lóninu fái einhvers konar kynningu á því hvernig á að vera og okkar yfirmaður í sjálfu sér er að mörgu leiti alltaf gesturinn þrátt fyrir allt þannig að fá einhvers konar grunnþjálfun í því. Þegar þið eruð ákveðið með þannig að telur upp ákveðin atrið sem eru mikilvægt fyrir ykkur að þjálfa, þegar þið eruð að í raun og vera ákveða hvað
nýlega þjálfun á hana innihalda? Eru þið að framkvæma eitthvað skona þarfagreiningu eða? Já, algjörlega og við framkvæmum alltaf reglulega þarfagreiningu og svo erum við líka að mæla viðbrögð og við erum að skoða í samhengi er svo þjálfun sem að við erum að halda að skila til settum árangri og hérna og auðvitað Já, maður þarf alltaf að kanna með þarfagreiningu hvað ég var að leggja upp með nýja starfsmenn og svo líka hver á að vera fókus næstu mánaða í þjálfun, Já. Bara annara starfsmanna almennt líka. Hvað hefur reynst ykkur best í að reyna að finna út hvað þarfir fólkið, hvað aðferð? Þú veist, eru þið að tala við starfsfólkið eða stjórnendunar eða... Hvernig finnir þið út? Við gerum bæði í raun og veru. Við höfum bæði framkvæmt kannanir. Og það í sjálfu sér bara ofboðslega gott en það líka mjög gott að þekkja vel starfseminna og bara í raun og veru kynnast fólkinu og þá vera með einhvers konar rýnihópa eða viðtöl og samtöl sem við erum að skoða bara hvað þurfum við að einblýna og hvað mikilvægt. Og það náttúrulega sérstaklega þegar maður með svona ofboðslega fjölbreytta starfsemi og þú þekki það nú, Gerður, að þá einmitt, þá getur þetta verið svo ofboðslega margþætt. En það eru ákveðnir hlutir sem allir eiga sameiginlegt, sem mikilvægt að allir fái fræðslu og þekkingu á. Og svo er ákveðin fræðsla sem á við kannski ákveðin hóp en ekki endilega einhvern annan. Þannig að það er margþætt. Þannig að það er svona kannski mismunandi þjálfunar áallun fyrir mismunandi störf. Því eins og þú segir, þetta er alveg gríðalega ólík störf. Er bara mjög fjölbreytt flóra af starfsætum. Já, heldur betur og ég held að fólk átti sig ekkit endilega á því þegar það hugsar blálón eða við erum bæði með, við erum að hótel og við erum með veitingastæði og svo erum við náttúrulega með spaðið okkar og við erum með spaðinn á hótelinn okkar og við erum með verslanir og við erum með húfurur og við erum með allt frá hjúkrunarfræðingum, skrifstofufólki, markaðsfræðinga, við erum með bakara, þú veist, við erum með ótrúlega fjölbreyttan hóp þannig að auðvitað er ákveðin kjarni sem á við alla en svo er annað sem að kannski bara á við einhver sértæka hópa. Þú sagði mér frá einu sem að allir fari gegnum minni mig Já. Sem er einhvers konar skoðunarferð eða svona nýlega dagur. Viltu segja mér aðeins meira frá því? Já, við erum með ótrúlega skemmtilegt nýlega námskeið sem að allir starfsmenn fara á sem að heitir We Create Memories og er bara byggt á eitt af okkur gildum sem við create memories eða við sköpum minningar ef við segjum það á íslensku og þetta námski hefur verið í þróun alveg síðan ætla sig ekki árið 2014 eða eitthvað slíkt sem að við byrjum með þetta námski og það hafa verið í þróun alveg síðan og í dag þá snýst þetta námskið aðla það í raun og veru að koma þá framfæri einhvers konar grunnfræðslu til að byrja með sem er þá einhverja 2 klukkustundir í kennslustofu. En svo fer í raun og veru restina deginum bara í það að fara á milli og upplifa og heyra sögur og sjá og þannig að einstaklingarnir bæði skilji meira samhengi hlutana hjá okkur og viti og skoði hver kjarnin er sem er náttúrulega fyrst og fremst vatnið okkar. Já. Og uppsprettan og svo auðvitað bara að þau geti sett sín spór gestsins sem að er að koma til okkar og ég held að það sé ótrúlega mikilvægt að ef þú ætlar að starfa sem fulltrúi fyrirtækis að þú hafir einhverja innsýn inn í hvað fyrirtæki snýst sérst ekki bara að sitja á skrifstofunni og horfa á tölvuna þú skiljir samhengi hlutana og hvernig allt svona Þetta er allt, við erum öll hlekkir í sömu keðjunni. Algjörlega, og ég hef einmitt upplifað það sama á mínu vinnustaða sem eru svona fjölbreytt störf og í raunum eru, þá er það bara þannig að ef að þessi hlekkur gengur ekki vel, þá gengur næst ekki vel. Þannig að ég held að sé einmitt mjög mikilvægt að þú kynnist allar í starfseminni. Mm-hmm. En það eru, þegar við líka verið að vinna eitthvað svona með gildi og svona, akkur finnst mér eins og það að vera að tala hjart. Eitthvað hjarta, bláalónshjarta. Einmitt. Já. Já, ég hef aldrei unni hjá fyrirtæki sem að tala eins mikið gildi og gildin sín og bara er eins, gildin er eins áberandi og eins eftirminnileg og ég vona að ég hljóm ekki klísukjönt en það er samt í alvegni þannig og við tölum svolítið bláalónshjartað og það er svolítið Það er svolítið, það er erfitt að útskýra það, en það er
það bara þessi menning sem á sér stað innan hús og þessi kærleikur á milli starfsmanna og teymisins og einmitt að með þessi gildi að leiðarljósi. Og það einmitt gaman að segja frá því að við vorum að bæta við einu gildi núna hvað ætli sé komið mánuði síðan, þá vorum við með stóran starfsdag í Hörpu einmitt hérna og buðum öllum starfsmönnum, við vorum reyndar keyrðum prógrammið tvisvar og þar vorum við að kynna, við fengum var Grímur Sæmundsson og hérna Sæmundsson og fleiri góðir að svona tala um raun og veru bara brandið, hvað við stöndum fyrir, hver sagan okkar og það í tengslum við 30 ára afmæli Bláa lónsins sem er nú í sumar. Og nýja gildið okkar We Inspire og í raun og veru innblásið af bara framúrskarandi þjónustu og bara framúrskarandi viðhorfi okkar starfsmanna. Þannig að var opuslega fallegt og við vorum í raun og voru bara svolítið að fagna líka velgengni og svona upprisu að þessu leiti. Þannig að þið eru líka svolítið svona að blanda kannski gilda fræðslunni bara hér og þar inn í þjálfununa hjá ykkur. Já, ég myndi segja að allt sem við gerum byggjast á okkar gildum og meiri segja að námskeiðin okkar eru uppsett út frá okkar gildum og það er bara leiðaljós í öllu sem að við gerum í raun og veru og eins og núna bara með nýja gildið, núna erum við svolítið að skoða, þú veist, hvað getum við gert spennandi ef við kemur fræðslu sem tengist á þessu gildi. Já, mér fannst ennlega líka áhugavert sem þú sagðir því að ef ég var stjórnandi og ég ætti að vera að fara að ráða fólk og eyða peningum í framleiðslu á námsefni og annað, þá myndi ég vilja geta mælta og þú sagðir áðan að það er eins og þið þjálfið og svo eru þið líka að mæla árangurinn af þjálfurinni. Hafið þið fundið eitthvað svona bein tengsl eða hvernig, getur þú sagt mér eitthvað aðeins meira frá því? Já, við höfum verið með viðhorfskannanir eftir námskeið sjálfur sér bara frá upphæfi held ég meira og minna. Við byrjuðum náttúrulega bara með pappírinn og svo í gegnum rafræna fræðsluvefinn bara undarfærið. En svo höfum við með og ég held að lykilatriði í að meta árangur sé líka skilgreina væntingar í upphæfi. Hverjar eru væntingar og hvað erum við að leggja upp með þegar við förum á stað með þessa fræðslu? Og svo erum við að uppfylla þær væntingar sem við lögðum upp með. Og svo náttúrulega erum við að mæla, við erum að mæla út frá þjónustukönnunum og starfsánægju og annað. Þannig að við sjáum þetta sjálfsög í samhengi. Þannig að þið eru annars vegar bara að mæla bara hjá þeim sem að fá þjálfuruna, hvernig þeim fannst hún. Og hins vegar er það að mæla hvort að ánægja viðskiptavina með ykkar þjónustu breytist. Já, til dæmis, í því samhengi, auðvitað getur það verið flókið að einangra þá breytir sérstaklega. Já. Bara meðal annars þá horfum við til þess að reyna að sjá það í samhengi, hvað við erum að gera. Ég er svolítið að velta þið fyrir mér með nýlega þjálfununa. Þú veist, hvað aðferðir eru það að nota? Þú veist, er fólki bara allir hóaðir inn í eina kennslustofin og fólk að byrja á alls konar tímum, þú veist, hvernig náðu það skipulegja þetta? Það er góð spurning. Já, þið eru líka sem er mjög mikið að sömu fólki. Það er góð spurning. Við erum með bæði rafræna fræðslu og staðkennslu og svo nýtum við tíman vel og eins og núna erum við að leggja upp með að flestir af okkar nýlegum séu búin að fara í gegnum fræðsluna þegar þeir mæta fyrsta daginn. Þessa rafrænu fræðslu? Nei, líka stefnbundna kennslu. Okay. Þannig að við erum svona stefna á það núna. Það hefur verið allur gangur á því að við gefum okkur ákveðin ramma, við vinnum eftir náttúrulega ákveðinu gæðaskipulagi og við mifum við það að einstaklingar séu búin að fara gegnum ákveðina fræðslu eftir 30 daga, eftir 60 daga, eftir 90 daga í starfi. Já. Og hérna, en þegar við erum að leggja upp með eins og sumastarfsmenn sem eru kannski ekki að koma lengur heldur en 3-4 mánuði til starfa í fullu starfi, þá náttúrulega skiptir máli að reyna að koma sem allra fyrst í gegnum fræðsluna og að þeir séu tilbúinir til starfa sem fyrst. Já. Þannig að hérna við höfum verið með eins og núna undarfarið þá var smávegis lokun hjá okkur í Bláa lóns í raun og veru spaðinu sjálfu þar sem við vorum bara svona, við erum alltaf reglilega í svona smá endurbætum. Já.
og þá nýttum við tíman vel með því starfsfólki sem er að vinna á þeim svæðum og líka nýju starfsfólki sem er að koma inn í sumar og fórum þá í gegnum ákveðna fræðslu. Já. Nýlega fræðslu. Ég geti ímyndað mér líka að það sé eitthvað þessu kennt bara þegar maður er byrjað, bara svona svokallu starfsþjálfun. Já, einmitt. Rammiði það eitthvað inn, þú veist, eruðu með eitthvað gátlist að vera starfsþjálfarana eða hvernig getið tryggt að, eða eruðu með starfsþjálfara, ætti kannski vera fyrsta, já, fyrsta spurningin. Já, já, við erum með, við köllum það mentors hjá okkur, já. Það er náttúrulega, þetta er til mörg nöfn. Já, já. Það eru fóstrar og já. Alls konar skemmtileg. En við erum með, já, eins og ég nefndi, svona 30, 60, 90 skjöl eins og við köllum það. Og þá er þess að almennur mentorlisti sem á við alla starfsmið fyrirtækisins, eitthvað sem allir þurfa að fara í gegnum. Mm-hmm. Og svo listi sem miðar þá meira að þessari tilteknu starfstöð. Já. Og við erum með mentors, þá eru fyrirfram ákveðnir einstaklingar sem að sjá þá þjálfun á starfstöð. Mm-hmm. Og þeir fara í gegnum námskeið hjá okkur sem heitir Trainer Trainers. Já. Og þar erum við svolítið að kynna þessa lista og við erum svolítið bara undirbúðu undir það já. Að hérna vera í þessu hlutverki. Það því að þetta er gríðarlega mikilvægt og örugglega ein mikilvægast þjálfunin sem að einstaklingar fari gegnum þegar fari nýtt starf er þessi þjálfun sem á sér stað á starfstöðunni sjálfri. En eru þið þá ekki líka með eitthvað, geti ímyndum að það sé bara eitthvað námski sem er algjör skildu námski sem þeim verði kannski að skrá í kerfi hjá okkur út af skyndi hjálpi eitthvað slíkt, eru þið með einhverju svona alveg skildu þjálfun sem enginn má sleppa? Já, algjörlega. Við erum með, bæði erum við með rafrænan grunn sem við viljum allir okkar starfsmenn fara í gegnum mm-hmm. og svo náttúrulega víkrið með mér námskeið okkar, heilstags námskeiðu okkar mm-hmm. Og svo, sagt, já, það er alveg, það eru nokkri svona punktar sem allir þurfa að fara í gegnum og svo erum við með þessa almenn skyndi hjálp og ef einstaklingar á ákunnstarfstöðum þurfa náttúrulega að fara í gegnum svona flóknari skyndi hjálp ef þeir eru að starfa til dæmis í öryggisdeildin okkar mm-hmm. og hérna og þá er það sjálfsögðu bara algjörskylda að fara í gegnum Já. Sem er þá alveg fleiri klukkustundir. Og sem að kannski líka er krafað endurmenntun og einhverju ákveðnu ára fresti eða? Já, einu svona ári. Já. Og þá eru þið að skrá þetta, notiði námsumsjónarkerfi til að halda utanum þetta eða notiði manneskerfið eða hvernig virkar það? Já, við erum með í raun og veru fræðslukerfið Lumi sem ég held að margir kannist við sem við höfum verið að nota núna undanfarin, hvað ætla sé, komin 3 ár og eitthvað slíkt. Mm-hmm. Þannig að við notum það. Og hérna, þannig að það hefur reynst okkur ágætlega. Við vorum að nota mannskerfi H3 fyrir Já. Áður en við fórum að nota fræðslukerfi. Þannig að það hefur gengið ágætlega að notast við það. Já, þannig að kerfi kannski sendur út eitthvað áminningar. Já, einmitt. Já. Og svo erum við náttúrulega með þetta skjala hjá okkur líka og hérna, notum svo kalendir og svona þessa. Já, já, já. En hvað með hérna, þó við séum kannski aðeins búin að fara inn á það, þá langar mig aðeins að spyrja betur út í hvað eru svona algengustu flokkar þjálfunar? Þú veist, ég veit að veist, samskipti er oft svona, þú veist, sem eitthvað sem eða skyndi hjálp. Hvað er svona algengustu flokkanir hjá ykkur? Mm-hmm. Eða stóru flokkanir? Já. Einmitt. Það er náttúrulega frist og fremstu þetta eins og þú segir, þjónusta, samskipti og eitthvað þýmlíkt og náttúrulega í raun og veru kjarni starfseminnar að þekkja og vita hvað Bláalóni gengur út á mm-hmm. og sjálfbærni Bláalónsins og svo framvegis. En svo hefur verið svona mismunandi hver áherslan hefur verið eftir árum og undanfærin 2 ár hefur til dæmis hefur við verið með rosalega mikla áherslu á leiðtogaþjálfun. Það er búið að vera flóknir tímar sem við lifum og það er bara mikilvægt að styðja vel við stjórnendurna okkar og leiðtogana okkar og þau fáið þann stuðning sem þau þurfa á að halda. Þannig við fórum í gegnum og höfum verið með mikla leiðtogafræðslu undanfarið. Og það er náttúrulega stíðandi líka bara við starfsemina auðvitað. Já. Og svo höfum við verið með, við erum náttúrulega með mikla skyndi hjálp og það skiptir okkur miklu máli. Og svo erum við einnig núna reglulega að vinna með, sem er þá kannski bundið frekar við tiltekinn hóp. En við erum sérst með
stafræna leiðtoga hóp sem að er þverfaglegur starfshópur sem er að vinna að því að svona styðja undir þær tækninýjungar sem eru innan fyrirtækisins. Já. Og við erum náttúrulega að fara í átta sjálfvirkni væðingu að einhverju leiti eins og svo mörg fyrirtæki. Svona stafræn þróun. Já, þannig að... Ég svolítið forvitin að vita með að við tölum fyrstu manna bara almennu fræðsluna. Já. Þú veist, eru þið að kenna þetta allt sjálf eða eru þið líka að fá kennara eða hvernig svona samsetningin á því? Já. Utan að komandi þá meina ég, þú veist. Einmitt. Já. Það er bara bæði og. Það hefur verið allir gangur á því. Já, svo kjarnin er náttúrulega bara okkar hefðbundin námskeið og þá er það starfsmenn innan hús sem eru aðalega að kenna það. Já. En svo fáum við auðvitað inn svona reglubundið einhvern utan að komandi og bæði þá til þess að hérna, koma með einhver ný sjónarhorn og fyrir þá starfsmenn sem hafa kannski verið lengur líka. Mm-hmm. Og svo líka bara til þess að bæta í okkar fræðslu og bæta hana. Og já, þannig að kannski stærri hlutin er það sem þið kennir sjálf. Já. En fáið síðan sérfræðinga utan hús. Já. En síðan er líka smá forvitin að vita meira um leiðtogaþjálfunina. Já. Þú veist að því að það er nú sá hlutur sem að er ofta stýrastur fyrir fyrirtæki því að það bæði er tími stjórnenda og síðan oftast er þetta nú aðkeypt. Þú veist, hvernig fer þetta fram? Er þetta fyrirlestrar eða er fólk að fara líki í einstaklingsþjálfun, markþjálfun eða eitthvað slíkt? Hvernig var þetta skipulagt hjá ykkur núna? Mm-hmm. Einmitt. Góð spurning. Já, við vorum með staðkennslu og hérna með reglubundnu millibili og ég held að allt í allt hafi verið í boði fyrir stjórnendur að sækja allt upp í 12 klukkustundir af leiðtogafræðslu í staðkennslu alltaf jafnt og þétt á milli, sérst, með einhverju tímabili á milli og í sjálfu sér sagt, verið að bæði þá fyrirlestur en svo einnig bara umræðu vettvangur. Já. Og svo markþjálfun líka og við erum að bjóða upp á líka innanhús markþjálfun fyrir okkar stjórnendur, þannig að svona til að styðja við. Já, er það þá bara ykkar starfsfólk sem eru markþjálfarar? Bara bæði. Bæði, við höfum fengið bæði utan og komandi og svo erum við með markþjálfa innan mannusteymisins. Er stjórnendaþjálfunin að þú sagðir í boði, þú veist, er hún í boði, val eða skylda? Hún er í raun og veru skylda auðvitað, en svo hérna hefur náttúrulega verið allir gangur í kringum COVID-tímana og svo framvegis, hvort við höfum getað náða að hafa það eins reglubundið við viljað, þannig að hérna, en auðvitað, já, hún er auðvitað og skylda. En ef maður byrjar sem nýr stjórnandi hjá Bláa lóninu, er þá eitthvað ákveðið svona Bláa lón stjórnenda prógram sem maður fer í gegnum eða... Mm-hmm. Já, við erum með ákveðna grunnfræðslu sem að er í bóði rafrænt. En við erum einnig mjög spennandi að segja frá því að við höfum verið í samstarfi við opna háskólan í Reykjavík. Já. Og þar erum við að bjóða okkar starfsmönnum endurgjaldslaust að sækja námskeið, mm-hmm, svo leiki sem það nýtist í starfi og með samþykki þeirra stjórnanda að bara í raun og vera endurgjaldslaust. Þannig að þau geta farið í þjálfun fyrir nýja stjórnendur og slík námskeið og fá þá svolítið góða styrkingu inn í starfið. Nú veit ég að þetta kostar oft mikla peninga og það er auðvitað blálónið er öflugt og stórt fyrirtæki en fyrir þá sem er að stjórna minni fyrirtækjum, þú veist, hafið þið verið að nýta ykkur svona, þú veist, eins og til dæmis bara sækjum styrki í áttina eða fræðslustjóra lán eða eitthvað slíkt? Mm-hmm. Svona til að létt undir með ykkur? Já, mér skilst á öllu að við höfum einhvern tímann verið með fræðslustjóraláni. Mm-hmm. Það var nú fyrir mína tíð, þannig ég þor ekki alveg að fullera það. Mm-hmm. En svo höfum við verið að sækja styrki auðvitað og það, ég held líka, það fer svolítið eftir, og ég veit að þú ert sammála mér, fer svolítið eftir hvernig þú lítir á það, að þetta er auðvitað kostnaður í sjálfu sér sem að skila sér svo margfalt tilbaka. Já, fyrir fyrirtæki. Já, en það er gott að vita af með þessum möguleikum að maður get, flest öll fyrirtæki hafa rétt til þess að sækja í einhverja starfsþróunarsjóði
hérna sem að stéttafélagana og líka geta fengið fræðslustjóra láni sem getur komið og hjálpa manni til dæmis við að stilla upp þessari nýlega þjálfun. Já, heldur betur. En þetta stafræna efni, er þetta allt sem þið eruð að búið til sjálf eða kaupið eitthvað tilbúið? Það hefur bara verið bæði og, við höfum bæði keft tilbúið og svo höfum við verið að hanna sjálf og búa til og höfum það bæði verið að notast við eitthvað svona teiknimyndaforrit eins og Beyond, glæru, sýningar og svo screen recorder og Camtasia og fleira að vera svona allir gangur á því. Já, bara orðið ykkar eigin tæknimenn. Já, samt. Og svo getur nefnt mér dæmi um eitthvað sem það hafi gift bara tilbúið. Já. Veit að margir eru að kaupa hérna upplýsingaöryggisfræðsluna tilbúna. Já. Því hún getur átt við náttúrulega öll fyrirtæki. Einmitt. Nei, þetta er ekki þetta. Nei, ekki akkurat on top of your head. Nei. Ég er með langað líka að fara aftur hana í nýlega þjálfununa. Þau eru búin að fara í gegnum stafrænan pakkann og stofunámskeiðin. Þau eru búin að fara í skoðunarferðina. Þau eru búin að fara til mentorinsins og það er búin að fara í gegnum öll atriðin og gátlistanum. En fer fram eitthvað svona hæfnimat til að vera vissum að þau séu búin, tilbúin eða er það kannski bara mat mentorsins? Ég held að sé fyrst og fremst mat mentorsins og við vorum með þetta skemmtilegt og skildi spyrja þessu vegna sem við vorum með þetta eiga þessu umræðu inn á þessu mentor og námskeiði. Er mentorship eða hérna, starfsþjálfun, er henni einhvern tímann lokið? Svolítið áhugaverð spurning, ef maður veltir því upp. Það kannski fer bara eftir aðstæðum og svo kannski kemur að því að einstaklingur sem er í þjálfun fer að kenna manni sjálfum, sko, fer að kenna mentornum tilbaka. Við höfum einmitt oft talað það hjá okkur að það er eins og starfsþjálfarnir séu svolítið svona framlengt hendi okkar og það er ekki nóg bara kunna eitthvað að og byrja að vinna svoleiðis, það er alltaf að vera að fylgja hlutunum eftir og minna á og það er einmitt svona það sem við reynum að þjálfa okkar starfsþjálfar í að vera óhrætt við það og reyna að skapa þannig umhverfi að það er í lagi að leiðbeina. Þannig að einmitt. Já, algjörlega. Ég mynda mér að þið séu þarna já, á, svona, á sama stað. En hvað er svona framöndun hjá okkur? Eruð með eitthvað spennandi í pípunum í fræðslumálunum? Já, við erum svona búin að vera að taka svolítið vel utan fræðslumálin núna eftir bara upprisu úr hérna það sem má ekki tala hérna. Já. Og höfum svolítið verið að mætti segja svona rýbranda. Mm-hmm. Þannig að við erum núna búin að skilgreina bara í raun og vera okkar fræðslustarf sem Blue Lagoon Academy og við erum að skoða út frá markasefni og hvernig við erum að setja það fram að það sé svolítið svona samhljómur í því öllu saman og svo náttúrulega stefnum alltaf á það bara að gera betur og okkur langa til að hérna, vera með markvissari mælingar að sjá betur hvað það sem við erum að gera, hverju það er að skila og það er líka bara alltaf áhugavert að, í samhengi hlutana að, hérna, að gera það. Og svo stefnum við alltaf á bara að halda áfram og bjóðu upp á eitthvað spennandi og bara, já, bara vera bara best í því sem við gerum eins og í öll öðru eða svona eins og örugglega allir stefna alltaf á gerir af fyrir, já. Já, mér langar bara að þakka þér rosalega vel fyrir að koma. Þetta var bara virkilega fróðlegt og greinilegt að það er mjög margt gott að gerast í Bláa Lóns Akademi. Takk fyrir. Takk fyrir. Já.